sithi masiphume phakathi kwabo mayicace cha ukuba siphuma sisiya ngokuba xa singacacelwa ukuyaphi siza kwenza nanto emkhosini kuthiwa ukuthi mark time. Awuyi phambili, awuyi ngasemva, ukhona enkonzweni xa kucula uyacula uyasikeleleka uphuma uyolala uphinde ubuye uze enkonzweni. Akukho bali ngawe elalini, akukho bali ngawe emsebenzini, akukho bali ngawe kuhlaleni malunga nokudibana nalo othe phuma kubo. Endaweni yaloo nto basuke bathi siyufana. Le nhlobo yokuba xa bedibene nawe abanayo into yokuzinqanda bathi asinawuthetha siyofika apho ngokuba ukhona nokuba bazawukanga amehlona kodwa imeko yoba ukhona. Amen. Uthi uba uJeremiah lena endikubizele yona ndikubizela indlu kaSirayeli esele yakhe istructures eziluqilima ezingenanto nakwenza nam. Wathi uzawumelana nesikumkani, izikumkani ezithathe indawo yenu njengezikumkani endizidale uba mazibe zizwe eziphethe indawo. Yho, andiphindile. Inhliziyweni kaThixo xa isenza umuntu wathi ndenza urhulumente, sonke sithi ndingurhulumente. Amen. Yho, masiphinde sithi nabazalwane singisi ngoba utsho uthi ndinguye. Xa edala umuntu what is igama, what have dominion, rule. What have dominion, rule. Wathi ndikunika igunya lokuba wenze njengam apha emhlabeni. Ngamanye amagama ekuthaleni kwakhe umuntu onguwe ondim wasibeka endaweni ebanzi, wasibeka endaweni ebanzi. Uyabona umzalwane wam, esaphila ikhamera ndani uyakwazi ukufika apha enze bazavele ecacileyo. Umjongile usemgangathweni weplatform above the rest njengomphathi, usesihlalweni akamanga ngenyawo ngoba isihlalo sithi une-position, unendawo, uyathetha, une-influence. Ngamanye amagama ehleli phayana njena une-influence. So uThixo uthi xa ndandidala entliziyweni yam ndandidala urhulumente. Umntu nomntu kwindawo akuyo so that then it is not just a matter of being there, kodwa i-influence. Laa nto yokuba kuthiwe apho ukhoyo kuyazeka uba ukhona, akuthuleki uThixo waka. Ndizakwenzela umzekelo mhlawumbi ongathi umamela ungamnalisindiso kakhulu kodwa ke uzuve indlela. Uyabona ngoku na xa ngaba kukhona noba ukhona abaphakathi kwethu otya imbotyi kangangoko
Siyazibona mos inoi. Inoi. Siyazazi inoi. Inoi ke sidla ngoba ne-tendency kwabaninzi yokuba sizazise ukuba zikhona esiswini ngoba ukuba sithanda ukuxubayela ngaphakathi ibe nguwe lokho ohlale uhalele into yoba ungamane ukhulula njena. Njengoba sisihlele apha njena otyezo noyi othi xa kuthiwa ameni akhulule ngela xesha lika amen. Abahleleka kwakhe bazawuthini? Nizakova kwabathi nali gama ndifuna elo gama lithini igama? Nkosi yami. Ngenxa into yoba umrilisi uphakathi kwabo u-influencer i-atmosphere ne-environment so that akuhlaleki noba esazama uthetha esane-pub uvana umlomo wathi heyi to a point yoba abanye abantu bathi thina sinethenetha asuke kule ndawo ngenxa into yoba umntu lubethwele inoyi simsebenzele zathi sicela uvela masisithathe inoyi ibe ngumoya ingcwele ongaphakathi kwakho wena osesihlalweni sezikumkani that you're supposed to have influence. Mabayazi ukhona mhlobo yomdliwe noyi. You can't sit still emva kwe-release. Uyanyanzeleka uba uthethe, uyanyanzeleka usukume, mabanyanzeleke benze into emhlaleni ngenxa yobukho bakho. Makungafanana. Obephethe lona ikuba makanyanzeleka lithini? Alithephe ngokukhawuleza. Ngenxa yokuba uyi-carrier kaThixo, u-influential. Amen. Nansi ke injongo kaThixo, seated in heavenly places as kings. Nangona seated kwezi ndawo ziphezulu kodwa sisemhlabeni. Amen. Uthi ke ubawo uJeremiah uzawumelana nezikumkani ngokuba sithathe indawo yabantu babo. Diliza ii-thrones. Xa ugqiba udiliza uthi nyothula. Uthi xa ugqiba unyothula uphinde uthini? Utyale. Ngamanye amagama masidilike ezi-legitimate kodwa zihlale ezi-legitimate. So njengoba udiliza njena phinda kwa wena uthi Nkosi siyazibeka esikhonwayo isikumkani sithi aba baza kuzirana ezi businesses. Bakhona no-business abantu abasekhaya kudala kodwa umuntu omnyama small business. Masibize negama ngosithi makro. Mase makro. Uzumguglish molbamba. Utsho uthi business yami izaba njani? Makro. Makro kanti ngobani? Amen. Hallelujah. Uthi bangabe ngutitshala kwesesikolo. Xa uthi qhi abantwana besikolo bayazi loo nto. Uba kuvele onjengomsindisi kwesi sikolo nabanengxaki bathi mna ndiyakumembani for ezam ingxaki ngokuba ungumakro. Amen. Awululo hlobo xa bevukwa lifufunyana nawe uthi uphina ugqirha
ukwindawo ephakamileyo. Haleluya. Sayigqibezela ngomso. Uthi ke uThixo uJeremiya uqala ngesikungane ngokuba umsa kule wayeyenze kuqala yoba zange ndicreate a non-entity but ndandenze an influential person. Ezawuhlala kwezi phezulu. Uthi ke kuye hamba naba ngomca nasi princes nasi priests nasi naba bantu. Sizawuqala apha ke namhlanje. Siqale ezantsi. Ukuba ugingqike umuntu kaThixo from that point. Waza kule point. From the point of governance. Whereas to a point of begging. It's 350. From the point yokuba ebefanele igadi yakhe iluhlaza sisipinatshi nekhaphetshu iinkukhu zakhe ziyanyakaza kutya amaqanda akhe to a point yokuba athi khawuye edolophini wethu siphathele noba ligaqa le-20 wethu ngala 20 rand ngeyenze ngenze ikhaphetshu ezingaphi ikhaphetshu inye lena iyi-30 rand zingaphi izithole zekhaphetshu kulo 30 rand governments amaqanda imalini itazini yamaqanda iyadi yakhe ingaka apha emakhaya ezilalini inkulu ingaka iinkukhu sizihambela njena bifanele uba asiyiko nomadambane uzixhelela ezakho iinkukhu governance yo uthule bandleni. So say from that point of being proactive like God and creative like God. Sasasuke kwenzeni sahlala sakhongozela sathi senzeleni. Uyawusakhela nini nohulumente? Uyawusilimela nini nohulumente? Ziphi nazi zithole zikarhulumente? Urhulumente. Amen. Come out from amongst them. Wekukholwayo eyakhe yathi mayibene spinach bene cabbage eyakhe yathi ukhe egadini ika kwigadi yakho ungose edeni kaloku wena suka edeni. Amen. Iinkukhu zenjenje iigusha me hlahlala uxhele kunjalo iyabuya iyafika. Sibizwa nyama bethu iigolide yethu umfundisi umhlaba wethu abanyana bethu mababuye egoli mani besikholeni azowusebenza umhlaba. Sonke sithi ndingurhulumente. Uthi ke uthi ubawo uJeremiya nasi as levels that you're gonna contend with. Sonke xa ugqibosipula siqale nge-king sathi nazi princess sathi prince siqale ke ngoku masiqale ke ngona ke kulo level 1 lona wabantu. Uthi uzawumelana nantoni? Abantu. Asibantu kuba ingabantu hlobo yokubona mna kodwa uthi uzawumelana nemimoya esebantwini. Ndiva kahle usathana akanalungelo lokuba ngavela afika ndakasena kanjani apha ukuthixo akanalungelo anavela vela lwatshuze lamatshuze forbidden. Yes, that's now. Usathana uphumelela xa omnye wethu emnike igunya lokuba hlale kuye ngaphakathi.
ngekho phambi kokuba ndikholwe. Sigade ithutyana nje lokuba ndivula ucango singena ngaphakathi. Sizawuvelela kuloo ndawo ke yoba uluvula njani ucango. Kumkani urhulumente uvula kanjani ucango ukuba sibone sele singenwe inhlobo yonke ii-borders. UmKristu sivula kanjani ii-borders, right? Abantu nantsi indaba yokusebenza kwesihoko. Xa sisebenza isihoko sisebenza nhlobo yokuhlangana. Anisiso kodwa ke sizobe sisenza umzekelo ngomnanisiso nekona nantsi into yenza kanje into yala ethi njalo ngabantu badalwe nguThixo kodwa bavule ucango bangenwa yimimoya eyenza kanjena xa ithe yangena. Sithi mhlawumbi ke lo mzalwane umfunekayo ndifuna nje umzalwane abe mnye ikolete ngalona nangu umzalwane uzithandela uKristu. Ndiyamthanda uJesu, uyamthanda uKristu. Le mimoya imbona esathi ndamthanda, imnothe inoba wasindiswa nge-29 zikaJanuwari ngo-2016. Zingahlushwa kakhulu uba uye wasindiswa. Sijonge ihambo le emveni kokuba emva kwe-29 ezi zokuthi Yesu ngena enhliziyweni yam umxole zonke izono zam. Sijonge ukwenza ibe nguye lokho ngokunake nemimoya eza uyamthanda uKristu. Uba ngaba akathandazi akalifundi lizwi uzawuziva efuthaniselwe into angayaziyo.